Nao. Ok. Bơni ih lu anŭn mông anai ta hmâo bưp ayŏng adơi biă. Anŭn tơi kiăng tơña biă pơ ih dŏ pơ Mi tih anŭn hiư̆m pă lĕ ƀing ană ƀôn sang anŭn ur krao yua hil Trump hă ƀôdah ur krao kiăng ủng hộ Trump kiăng djă bruă ană ƀôn sang kiăng rơnŭk rơnua ayŏng. Sui ƀu ayŏng. Ƀing ană plơi Mi ră. Ană plơi Mi lah kơ ƀuh ur krao lu lin lah. Ƀu hmâo ur krao biă mă ñu ôh, yua dah anŭn tơnăng, khul mơ̆n, ñă nao, ră ruai tơlơi kơ nao đa nao đón, hă? Đa nao pơdah nao, kơ nao, ƀing ñu, krah ñu thắc mắc nao, im pret dah, yua dah nao, ƀing tơ anŭn, ƀing hmâo hră, ƀu hmâo hră lar. Nao tơ hmâo tơ anŭn lu mơ̆n nao, ñu ba nao. Nao pơdah brơi hlâo. Samơ̆ anŭn, nao anŭn yua dah ta ƀu hmâo blŏk mơngăt kơ rơpă ôh, yua dah anŭn. Hrup yua kơ ñu nao čar đon, brơi anai, ăt kơ ñu dŏ pơ anŭn mơ̆n, kơ hmâo anŭn ta dŏ pơ anŭn ta đĕ laĭ. Tơdah hrup anŭn kâo, sa čô, kâo tui ƀing gơ̆p kơ dih, ñu jing pô ƀu khăp ôh, sa kơ ñu, ñu wĭt yơh tơ hmâo anŭn ƀă. Kâo jing pô kơ khăp dŏ, kâo dŏ laĭ, yua hrơi anai tơ hmâo anŭn. Anŭn jing tơlơi anŭn, kâo ƀu hmâo blŏk mơngăt ôh tơlơi arăng nao, arăng nao bat anŭn. Nao bat ƀu hmâo sa hơget ôh, anŭn hă tơlơi hră čar Mi, bat anŭn. Biă mă ñu ta pơmĭn, yua dah abih bang, yua dah tổng thống mơ̆ng đưm hlâo dih truh pơ ră anai. Lu đa ră anai, ƀu năng lăp ôh tổng thống kơ Trump, anŭn hă. Tơtui hiư̆m, hrup hiư̆m ană mơnuih ta dŏ pơ čar anai, pơ čar Mi, pơ hrup. Ñu lĕ, Joe Biden jing tổng thống, hrup tổng thống Mi mơ̆n. Jing amĭ ama Mi mơ̆n, tơ hmâo ƀôh ană plơi ñu. Anŭn hă. Trump pơrkai mơ̆n, jing amĭ ama mơ̆n, hrup tổng thống mơ̆n, wai čar Mi mơ̆n tơ hmâo. Tơ anŭn biă mă ñu yua dah anŭn, tơdah tổng thống Trump ñu ƀu hmâo ngă hiam ôh, ƀu bruă hiam ôh, mơ̆ng hlâo dih, mơ̆ng ñu gưl ñu ngă tơlơi sa dih. Laih anai kăn ñu anih lĕ, anŭn ƀôh. Kăn arăng tui mă ñu lĕ. Yua kơ ñu anŭn arăng khăp ñu mă bruă hiam, mă bruă djơ̆, ñu mă bruă geh găl yơh. Anŭn hă, jing anŭn arăng thâo mă ñu. Anŭn hă. Lu tổng thống anŭn tranh cử, ih năng dôm čô arăng tranh cử hlâo dih, ƀuh mơ̆ng tơlơi rơgơi, tơlơi tơdih, kăn keng, trong. Pô hmâo anŭn, pô hmâo anih lĕ. Trump ƀu hmâo anŭn nao, kơ arăng nao pơhiăp mơ̆ng kơ ñu, ƀuh. Trump dah nơ̆ng pơ sang, ƀuh hmâo, dah tơ hmâo anŭn. Tơdah jih anŭn ngă tổng thống, jih ngă hloh lĕ kâo anai, tui anai, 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 kĕt pơ čar anai, ană plơi čar anai, anŭn, ƀuh. Anŭn jih tui ngă tổng thống, tơdah jih ngă dah hrup, ngă hloh ƀu djơ̆, tui kâo čang anai, tui kâo ngă anai. Ƀơi jih anŭn, dah lui tranh cử wơ̆t, anŭn ƀuh yơh. Anŭn. Anŭn, ană plơi anŭn. Pơ anŭn, tơdah ră anŭn gah tổng thống. Lu kơ arăng ană, ta ƀu thâo hluh ƀuh. Arăng bruă chính trị ƀuh. Tổng thống hiam mă jing ta ƀu khăp, tơ hmâo anŭn. Adai hiam ta ƀu khăp, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn, anŭn lah. Tơ hmâo. Trump lĕ jing ñu hiam kơ abih bang. Anŭn hă. Abih bang mơ̆ng khua, tổng thống arăng đưm hlâo dih abih bang mơ̆ng Congress ñu ƀuh, tơ hmâo anŭn hă. Ƀuh, Quốc hội ñu ƀuh. Quốc hội anŭn lĕ ñu hmâo ană ƀuăn rơ̆ng, hlâo ñu tăng nao mă bruă pơ Quốc hội dih, tơ hmâo anŭn ƀuh. Abih bang mă bruă anŭn, chủ tịch anai, chủ tịch dih, anŭn dŏ mơ̆ng Washington DC. Anŭn hă. Ñu nao mă bruă pơ anŭn lĕ ñu arăng lu ană ƀuăn rơ̆ng. Yua dah nao, hrup, sa čơpai, yua dah anŭn yơh. Nao pơdah, nao pơkhai. Tơlơi ñu bruă hiam, hlăk ñu dŏ ƀu tin tơ hmâo anŭn hă. Pơ Trump lĕ kơnơ̆ng business đôč tơ hmâo. Ƀu hmâo ôh, yua dah mă hrăm chính trị, anai chính trị dih. Anŭn hă. Samơ̆ anŭn, tơlơi ñu ră yua kĕt lĕ jih anŭn, anŭn, ƀuăn rơ̆ng nŏng tui anai tui dih. Ƀu jih ƀu ƀuh kĕt ană plơi pla ta lĕ. Yua sang anai jih ƀu ƀuh mơ̆n, ƀuh. Pơ anai, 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 kĕt pah hă, anŏ kĕt mơ̆ng đưm đă dih, yua dah anŭn hă. Huăč kĕt kăk prăk su yua kơ tih anŭn tơ hmâo ră Panama, yua dah čar Panama, tơ hmâo anŭn, dah anŭn. Panama anŭn lĕ. Ƀơi anai, anai hiư̆m pă lĕ. Yua dah anai mơ̆ng đưm đă dih, ta thâo krăn, yua dah, Čar kơ, čar arăng, samơ̆ Mi djru pơ anŭn, Mi djai pơ anŭn, Mi mă jên kăt prăk su pơ anŭn, ƀuh, tơ hmâo anŭn hă, ƀuh. Anai hiư̆m pă lĕ. Jih ƀu tui ôh mơi mĭn, tơ hmâo anŭn ah. Ƀuh mơi pơdơ̆ng, mơi pơgơ̆r laih jih, tơ hmâo anŭn ah. Anai jih ƀu tui ôh mơi anai, anai hiư̆m pă anai, mơi jih čang mơi dơ̆ng. Jih čang mơi, ƀôdah jih ƀu čang mơi, tơ hmâo anŭn hă. Tui mơ̆ hă. Ƀôdah jih čang mơi, ƀôdah jih čang Trung Quốc, tơ hmâo anŭn ƀuh. Ƀôdah hăng jih čang mơi anai, mŭt tui mơi yơh, ƀôdah mơi tui blơi jih, kơ rah blơi sơnah anai, laih mơi dŏ pĭt mơ̆ng jih yơh, tơ hmâo anŭn hă. Tơdah jih ƀu čang ôh anŭn jih tui Trung Quốc yơh, jih mŭt Trung Quốc yơh, ƀu djơ̆ tah ƀă kâo. Anai kơ jih dŏ tui kâo, jih čang kâo dŏ kla anai nao jên anŭn tơ hmâo anŭn hă. Yua kơ Greenland ƀuh, tui anŭn hă. Yua kơ Canada tơ hmâo anŭn ƀuh. Canada ñu brơi mă kơ lĕ, dôm tih, dôm tih anŭn hă, thŭn lĕ. Anŭn hă. Laih anŭn ƀu djru kơ ñu lĕ. Anŭn hăng kơ jên kăt prăk su, kơ sang, kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn Mi hmâo mơsĕ kơ ñu dih mơ̆n. Anŭn hă. Ƀôdah djru kơ ñu, kơ yua dah wai lăng kơ ñu lĕ, Canada lĕ. Anŭn yua dah anŭn Canada jing mơ̆ng Mi anŭn lĕ, yua dah anŭn găp juăt, yua dah friend, tơ hmâo anŭn ƀuh. Wơ̆t anai hiam hlah anŭn, mơi anŭn, mơi khŏm mă bruă anŭn hơnơ̆ng, rĭm čar, brơi hmâo kơ ta thuế thác, ta tơyơ̆ng yơh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn hă, thuế thác tơyơ̆ng, ƀu hmâo kơ hơnơ̆ng hlơi hlơi, anŭn hă. Ƀu jih anŭn khŏm thác, ƀôdah jih ƀu thác anŭn, sŭt ta dih ayăn dơi, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn hă. Tơ mŭt hĭ mơi ôh, anŭn mơi tơ huai thác ôh, anŭn hă, tơ hmâo anŭn hă. Tơ arăng mơi tan, pơhiăp khŏm ta hmâo tôč, tơ hmâo anŭn ƀuh, anŭn hă. Anŭn kah anai mơi anai brơi jih jên nao anŭn đôč đač anŭn mơi čem rong anŭn, anŭn pơ mơi čem hiam ta. Anŭn hă. Anŭn brơi nao jih, anai tăng thác brơi jih anai, kơ rah thác ha djă ta yơh mơ̆ng mơi thâo ƀôdah hăng pơ jih ƀu čang anŭn. Tơ hmâo anŭn hă. Hiam thâo. Anŭn hă. Rĭm čar, ƀuh, rĭm čar, yang wang wang gah dih. Việt Nam anai kơ rơkai mơ̆n, ƀuh, Việt Nam dih jing phŭn reh năng hrup Trump, tơ hmâo anŭn ƀuh anai. Pơ kơ ñu tơdah ñu tơña, Trump brơi kơ mŭt mơ̆ng jih wă. Trump kơ brơi lĕ, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŏ hơget anŭn, arăng hmâo tŏ yua anŭn, jing ră ta thâo, yua dah Trump ñu hmâo kơ rah čar Mi, thâo hmâo tŏ, thâo chấp nhận. Wă, tui anŭn hă. Tơdah čang ră lŏn anŭn pơdăng Ukraine kơ rơkai mơ̆n, ƀuh. Ukraine tơl truh tơlơi pơblah, tơlơi huĭ hyưt wă anŭn, anŭn, rơkâo ană pơ NATO, pơ Liên Hiệp Quốc, ană pơ Mi, ƀuh. Hiư̆m ta thâo tŏ ư lĕ tơ hmâo anŭn hă. Yua lĕ ƀu nao mơ̆ng hlâo dih lĕ. Anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn hă. Kơ ră sơ qua anŭn jing hrup tăm tăt anŭn pơdih. Yua lĕ anŭn yơh. Anŭn ta sem pit kơ tơlơi anai bơni abih bang ană ƀôn sang, hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lu dua čang tổng thống Donald Trump anai, anh Donald Trump mă bruă anai, anh hmâo tŭ yua mơ̆n ană ƀôn sang Đêga ta ayŏng, ƀôdah hiư̆m pă ñu mă bruă sa ƀơ đĭ čar, lŏn čar Mi đôč hă, ƀôdah truh pơtă mơ̆n hă. Donald Trump djă bruă anai hă. Tui ih phân tích, tơlơi tổng thống Trump mă bruă anai jing hrup čem amăng hră Ơi Adai. Ñu, tơdah ñu anăm, tơdah ñu tui, anai. Hlơi puh laĭ, kơ rah hlơi đa laĭ, anŭn čar pô ñu laĭ, laĭ hơdip čar pô ñu, tơ hmâo anŭn mơ̆n. Tơ hmâo, kâo jing dŏ čar Mi anai, kâo anai hmâo tơlơi sah, sah tơ anai tơ dih. Ƀă. Ñu khŏm brơi kơ đa laĭ yơh. Tơdah kâo hiam kâo dŏ pơ anai, tơ hmâo anŭn hă. Ƀing hlơi sah khŏm ƀă laĭ. Laih dơ̆ng, amăng čar ta tơ hmâo dơ̆ng, amăng čar kơ rah khŏm ƀă laĭ. Ƀă laĭ pơ čar ñu pô. Laih anŭn, tơdah ñu ƀu chấp nhận hiư̆m thâo. Yua hơget lĕ jih brơi, jih anai rai lĕ jih ană mơnuih, čar jih pô. Đĕ anŭn prah preng, tui anai tui dih anŭn hă. Laih anŭn mơnuih anai jing ñu ngă hmâo tơlơi sah tui anai, anai, laih jih đĕ brơi lĕ ñu pơkâo hiư̆m thâo. Anai pơkra yơh, yua dah pơkra yơh mơnuih anai, jih pô yơh pơkra. Tơdah kâo pơkra, kâo ngă ană krư̆, kơ jih jang kâo tơ hmâo ƀă. Anai khŏm ƀă laĭ jih lĕ mă ƀu hiam anŭn, tơ hmâo anŭn. Ƀing ƀu hiam yơh jing blŏng mơngăt ană čŏk ană pơtĭn tui anai tui dih, tơ hmâo anŭn hă ƀă. Anŭn. Anŭn. Jing ană mơnuih ta tui anŭn yua dah anŭn, kă pla čar ta kơ rơkai mơ̆n, Việt Nam ta. Hlơi puh laĭ lĕ. Yua ih, mĭn ih pô hă, kâo hă. Puh đĕ Việt Nam hă. Ƀu djơ̆ ôh, ăt đĕ mơ̆ng kơ ñu mĭn, Mi mĭn, Liên Hiệp Quốc mĭn, ƀă. Kơ rah NATO mĭn puh đĕ, tơ hmâo anŭn hă. Puh đĕ Việt Nam thâo ñu đĕ yơh ƀing lĕ sah sah anŭn đĕ lĕ ta mơ̆ lĕ hiam anŭn, anŭn hă. Dŏ laĭ yơh ƀơi anŭn. Lĕ tŭ juă đăm anŭn hưp ham dram gơnam ană plơi pla čar arăng anŭn tơ hmâo anŭn hă. Anŭn brơi či đĕ yơh. Tơ hmâo anŭn. Ƀu lĕ, mơ̆n lĕ hiam anŭn dŏ laĭ yơh. Anŭn hă. Anŭn ñu hmâo hră hla ar hrup yơh mơ̆ng hră Ơi Adai. Ƀuh arăng čih anai lĕ yơh, ƀing mơnuih hiam čih anai lĕ. Anŭn hă. Anŭn hă, mơ̆n lĕ ƀu hiam anŭn brơi ñu đĕ yơh, tơ hmâo anŭn hă. Tui anŭn hă, biă mă anŭn. Biă mă yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi dleh, dŏ wai kơ Tổng thống Donald Trump, ñu kiăng kơ ƀuôn sang ñu pô, tŏ mơ̆ng hrơi lơ 20 hrơi anai. Kơ tơlơi arăng prăp met, laih dơ̆ng drông, laih dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak, hmâo mơnuih hil ñu. Samơ̆ tơlơi pơhing anŭn, mơi rŏ ruai dŏ ayŏng Nhŭp anŭn lĕ, anai ñu ka ƀu đah ôh kơ dih anŭn, tơm ayŏng thâo, tơm kơ ƀuh, dih mơi sĭt dah lu hloh, kơ ană ƀuôn sang ta thâo, kơ ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip ƀuôn sang čar Mi, laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu quan tâm mơ̆ hă, ană Đêga ta arăng pơjuă, hiư̆m pă Cộng sản Việt Nam ñu huĭ mơ̆, tŏng triă, tổng thống Donald Trump ñu ngă, anŭn mơ̆ng anai pơ anăp mơi hmâo mơdah lu met wa. Anŭn bơni ih lu ayŏng hă? Ih đĭ ƀĭt ih ayŏng. Bye ayŏng. Bơni lu yơh.